Инфляцийы рӕзт, инфляцийы рӕзт Цӕгат Кавказы фӕкъаддӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты онг июлы, кӕд ӕмӕ июны уыд цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Уыимӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн у ӕппӕтуӕрӕсейон нымӕцӕй иу дӕсӕм хайӕ къаддӕр цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты. Инфляцийы цыд фӕкъаддӕр дзидзайы продукци тӕрхӕджытыл парахатӕй кӕй фӕзынд, уый руаджы. Уыимӕ халсарты бӕрц дӕр фӕфылдӕр нӕ базарты. Инфляцийы рӕзтыл ма тынг сахадыдта уыимӕ, коммуналон лӕггӕдтыл цы хардз кӕнӕм, уыдоныл фаронимӕ абаргӕ къаддӕр бафтыд. Хойрӕгтимӕ баст инфляци июлы фӕкъаддӕр фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ цыппар дӕсӕм хай проценты, процентӕй фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты онг. Сӕйраг аххосаг уый мидӕг ис ӕмӕ картоф, уырыдзы, цӕхӕра ӕмӕ хъӕдындз базарты тӕрхӕджытыл фӕфылдӕр сты. Уыимӕ маргъ ӕмӕ лыстӕг фосы аргъыл дӕр не фты, ӕмӕ сӕ чи дары ӕмӕ сӕ чи уыцы амалхъом адӕмы куыст дӕр фӕрӕвдздӕр. Ӕнӕ хойрӕгтимӕ баст инфляци фӕстаг дыууӕ мӕйы равдыста иухуызон бӕрӕггӕнӕн дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕ дӕсӕм хай проценты. Ӕгас Уӕрӕсейы та уыцы бӕрӕггӕнӕн у ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хай проценты. Сом кӕй фӕфидардӕр ӕмӕ инфляцийы рӕзт кӕй фӕкъаддӕр, уый руаджы арӕзтадон кусӕнгӕрзтӕ, чыры телефонтӕ, телевизортӕ ӕмӕ рог хӕдтулгӕты аргъ иуӕй-иу дуканиты дӕлӕмӕ рхауд. Цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты фиддонтыл дӕр фӕстаг рӕстӕг бирӕ нӕ бафтыд. Цӕгат Кавказы та июлы раздӕры мӕймӕ абаргӕйӕ иу дӕсӕм хай фӕкъаддӕр, ома фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай процентӕй фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондз дӕсӕм хай проценты онг. Ахӕм уавӕр фылдӕр баст у июлы коммуналон фиддонты инфляци афтӕ тынг кӕй нӕ фӕбӕрӕг фаронимӕ абаргӕйӕ, уыимӕ. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, коммуналон тарифтыл ацы аз бафтыд дыууӕ хатты январы ӕмӕ июлы. Фӕсарӕнты туризмы ӕргътӕ дӕр фӕфидардӕр сты ӕмӕ нал рӕзынц. Уый дзуры ууыл, ӕмӕ фидар кӕны сом. Инфляцийӕн йӕ рохтыл ӕрхӕцдзысты Цӕгат Кавказы фылдӕр регионты. Ӕппӕты къаддӕр бӕрӕггӕнӕн ӕвдисы Мӕхъӕлы республикӕ 3%. Уый фыццаджыдӕр баст у хъӕууон хӕдзарады райрӕзтимӕ. Уӕрӕсейы банчы хъуыдымӕ гӕсгӕ, дыууӕ мин дыууынӕм азмӕ афӕдзы инфляци Уӕрӕсейы хъуамӕ 4%-ӕй фылдӕр ма уа. Уымӕн ныртӕккӕ аразынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ.